Mae'n tŷ cyntaf ni ar gyrion Aberaeron. Hen dŷ fferm oedd rhyw chwarter milltir o gartref gwreiddiol Rhian Whitfield ei theulu. Pan glywon nhw fod y lle ar werth, fe neidio nhw at y cyfle i symud lan yr hewl a mynd ati ychwanegu clamp o estyniad braf ar gyfer y teulu o 5 ac un arall ar y ffordd. Wel, o fan hyn, ni'n gallu gweld beth sy'n hen a beth sy'n newydd am y tŷ yma. Yndyn ni o'r garreg i'r brics coch hyfryd yna, a hyd yn oed yr dyddiad fan'na. Ac ydy 1902 ar yr hen dŷ, a wedi 219 ar y rhan newydd. Mae'n ddeniadol fel tŷ, dydy. Does o i gyd ar un rhediad, sef o'n andros o dŷ hir bysa, ond am bod 'na dipyn o droiad, ti'n mynd gweld hynna tan ti'n mynd rownd y gornel na gwyt. Mae'n annisgwyl, dydy, ond yn amlwg oherwydd y ffordd ydych chi wedi gwneud yr estyniad, oedd angen i hwn fod fatha, wel, triongl. Ie, fi oedd dyn gegin ffantastig gyda ni lleol, a nath e wneud i adlewyrchu'r cornel i'r wal, a wedyn oedd da Aled a finne yn wan o beth o'n i eisiau cael. Oedd Aled rili eisiau'r cwcer a'r surround, bach mwy traddodiadol, ond i fi wedyn y pantri oedd yr peth o'r rhaid ni gael. Wel, dwi fo chdi yn fyna. Gai weld y pantri di? Twt o taclus. Popeth yn ei le. A mae wych, dydy, oherwydd mae o'n cymryd y gornel i ffwrdd o'r gegin, dydy? Ydy, mae'n trio defnyddio yr ardal i gyd wedyn. Mae bwyd chdi gyd yma, dydy? So mae'n chdi'r llwyth o le wedyn i stori o beth arall. Felly mi gau hwnna ar y cael cael o'n temtio